Raida chayatwi Badhao haphainairok tabuk khe ha sanlaijak. Badhani kubuni haste kotor kotor tongo, phiyaba kubun haste kotorni bwkhak mokol thaiya, mokol thaijak bwsate Tripura hasteni bwkhak phatar hani phainai wanjwirok. Thanai 2023 bisi August talni 21 salmario Tripura hasteni TTAADC o thai sanwi DM ni thani o komimung bwlai rwmani nukjakmani. Tabuk khe haino hai January talni thanai 24 eba 24 January o wanjwirok ha kwrwi hwnwi ha sanlaiwi komimung bwlai rwlaikha Salthang Hangkor tangphangno koinai Nirmal Acharji. Bo bo thaio borok thai nang abo lagati mention khlai rwjak. O koimungno nugwi bubagra baithang social media o phaiwi tweet khlai phaikha. TTAADC amchaini phalasa konasa phano thai rwglak. Tabuk samung khe haise thai kwrwi wanjwirok tangwi ha mekhek mekhegwi tong ADC amchaini. Tangwi Tripura o simi ha kwrwi wng borok. Tangwi Tripura o ha kwrwi wngna kok kwlai borok. Haphang siniwino tongo, siniwino tongkha, saborok ha kwrwi. Tripura ni borok wngkhe ha tongkha mun. Ha kwrwini kok mangno wngkha o wanjwirok Tripura eba Bharat haniya, borok phatar hani phainairok. Jora thwgwino Bangladeshirok Tripura o phaimani Badhao hapaimani manjago. Romjakma nugo, phiyaba kiphilwi horma, kiphilwi thangma nukya. Biyang thang a manjaknai Bangladeshirok kiphilwi thangya eba kiphilwi horjakya. Bangladeshirok da tabuk Tripura o ha kwrwi hwnwi ha sanwi tongkha, swngmung achaijak. TTAADC Sixth Schedule amchai Tiprasarokni bagwi khatijak thai. Tumung o khatijak thaio thai kwrwi, jaga kwrwi, wanjwirokno jaga thai rwi rwkha hwnkhe thinango hani bwsa Tiprasarok teibo oroi poroi chanai. Obo haino salai tonglaikha nungnai sinai lukurok. Lamsogo khapangni takhuk tai bukhuksong, ang norokni Ajit Debbarma, chini channel Habanokni bwkhaktwi. Thik haswk beremni agini Atharomura tabukni haswk berem ni puila haswk berem hapmani kaisa hathaio ang bachaui norokni bwskango tini belai nangkukmani sal Republic Day, yakhe bo chwng 26 January hwnwi o salno tongthok chathokni bisingtwi o hakotor haphangni joto hani bwsano khobwi joto hakotor hani je bwsarok tinini o salno palaio khapangni takhuk tai bukhuksong. Hai phano chini bai buini kwpal pheru, chini patimung bai buini patimung pheru, chini bipod bai buini bipod pheru. Kwbangma bisi swkang Mahabharato Pandobrokni sai phano satokjakmani o hao soi mullobasi Tiprasa hinwi tabukni bortoman chwng sinimung, buini bwsa pharmani chwngo dal bidal chini sinimung. Aro o thanai talbrwi talbao khoroksa Prosenjit Das, sorry, ang confuse wngwi tongkha. Hai phano khoroksa ADC amchaino je je ayang narni phaiwi yakhaiba je tongthai kwrwi rokno resettlement ridi hinwi no bobo obo hai khlaiwi West DM ni thani kaisa swimung bwlai ni bising koimung bwlai yapharmani. Aro bo thik kwbangma je chini tongthai, chini raja maharaja rokni simino chwng bagwi kwlangjakmani, sason khlaijak o hano sanmani. O kokthai koktwmano ang norokni bwskango tukha. Tini o nangkukmani salo, o nangkukmani tongthok chathokno yakarwi norokni bwskango ang. Norok nugwi man tongkhana khapangni takhuk tai bukhuksong obo tamo? Obo tamo? Oro o seal tongo, norok kaham khe nasikdi. O seal, o tukrasa kagoj. Oro o bini bumung Sri Nirmal Acharji, 24/1/2024 bisi o kaisa swimung bwlai yapharo bo, swimung bwlaini bisingtwi koimung bwlai. Oro o to the DM West Agartala, oro o rikha sap, prayer for giving land to those landless non-tribal at TTADC area. Norok kaham khe uansugwi mankha na, bujiwi mankha na. Obo je subject tamo. Oro respected sir, what do you respect and humble, I will like to draw your kind attention that many non-tribals in Tripura were landless. I will like to request to give a settlement to non-tribal at TTADC area, particularly at Kanchanpur, Anando Bazar, Masmara, Dosda Kanchanpur, Kedasora, North Tripura district o sankha, Soilengta, Samonu, Gondasora, Larsora, Gonganagar, Kalajari, Raimabili, Dolai district o sanoka, Gomoti district and South Tripura, Badarghat, Ompi, 18 Bolab Killa, Jotonbari, Pohormura, Santi Bazar, Sabrum, Sunamura, Gorji, Kopilung, obo hai kheno je kwbangma wanjwi bosongni bororok jaga kwrwino resettlement khlai rwdi hinwi o borok haino haino ni bwskango tubuna ang Sri Nirmal Acharji norokno ang bar bar phunuknai. Bini document show khaikha SDM, DM office o ration card, vote I card, Aadhaar card. Obo hai khe wairi wai sanmani bisingtwi tumuno hapang yapri barkhai implement ni bagwi. I hasteni o hani bwsa hinjaknai borok thangnai swngmung. Obo kwbangma kokthai tongo khapangni takhuk tai bukhuk song. Rajmata Kanchan Prabha Devi ni netritwo 1949 o Bharat bai halok kwrwng lai phuru srai srai swijak tongo agreement paper o sign soi rwlaijamani je ayang narni illegal rok, illegal immigrants o haste o hapai khe abono rokha khlainani daitto gosiwi naharmani kendro sorkar. Phiya ba naharliya kwbangma uye uye khai phai tini i hasteni hani bwsarokni chathai sekjak, tongthai seknani chengjak. Segwi to paikha, reservation khai kwlangmani kisisa abono seknani bagwi chaitok laijak khapani takhuk tai bukhuk song. Obo Tiprasarokni jom. Ajit Debbarma koktwma thumnani yago o kagoj tukra kaisa norokni jom. Kaham khe uansuk di, kaham khe khna di. Ang tamo sawi tong, ang tamo khai tong. Ang to siyano. Hai phano norok to sinai borok sidi. Norok uansuk rwno uansuk di. Bobo yapri barna nang. Chwng kuchung da khulugwi sana nang sinai. Yapri bardi. Tabuk sak jorte khoroknwi o thaino implement khai ridi. Chini bororok ha kwrwino ha ridi hwnwi bo simung bwlaini bisingtwi komung bwlai yapri tongo, prayer khai tongo. Khoroksa bo kungthai barani bosongo sejalainani sara kichu kwrwi tabuk bo kebo obono ri manglak hwnwi kasuwi kebo kaisa phano simung bwlai yo swiwi objection rinai kwrwi kho. Belaino kirima singcha khapani takhuk tai bukhuk song obo tongmung implement wng thangkha hwnkhe belaino kirima singcha. Ang thik bortoman o hapung saka o bachajak o hasuk berem tabukni agini Atharmura obono bo haino sanjak. Borok o thanai o Atharmura ni lukurok. Belaino swngmung kotor. Obo hai kheno sekmang, sekmang, semang tai ba bisa bwkhak Jonno Kolan phunugo. Jekhani Jonno Kolan phunugo, segwi naharu. Bormura Jonno Kolan wngkha, tlangkha, general swnamkha. Kwbangma montang, montang narwgwi maya khapani takhuk tai bukhuk song. Jonno Kolan phunugwi tlangnai, tlangnai. Chini borok tlangjagwi, obas tlangjagwi loi. Aboni bagwino juta kaiya si tongnai, ri chumya si tongnai, bohok mai kwrwi tongnai, bukhuk subjagwi tongo. Chwng camera khaikhe swngkha hwnkhe khari thanglaio lasi phu. O lasimani bugunino tini chwng gairing saka o sokha. Bwswk se naithok oro bo nugwi mankha na siyari lob lob kwlaijak. O hathai hapung, o rangchak Tripura hani o hathai hapung. Obono no mokol thailaijak. Ayang nani phaiwi khapani takhuk tai bukhuk song. Tai ba bisa bwkhak. Belaino kirima singcha. 184 jon raja bai ha pusi phaiphuruni simi Rai kwchak Rai kosomno khopchawi tabukni bortoman je o hao kwthang torwngnai Riyang bosongni lukurok, borokni sinimung ang sejarmani ya. World o sinimung, borokni sanskritik mwsamung rwchapmung, tangmung twimung, Bharat haktorni Prime Minister bai award rijak, nini Rashtrapati bai award rijak. Phiya ba aroni bisingono abono achomsa tamoni bagwi bo ang keboni bumung maya, joto buya mangnwi, mangnwi si, mangnwi, mangnwi borok chwng gosiwi maya. O sinimungno kwtal babe se sinimung chini wngna nangnai. Obo hai khe sanlai phaimani. Ang o borokno sanai khapangni takhuk tai bukhuk song. Wansuk di, babi di, nahar di, nasik di. Obo hai khe kok kebeng salaiwi chwng boro sogwi kha, buini borok boro sok kha. Tini o rangchak Tripura hani rangchak ha bubagrani twidulmung bai o hasteo norok bokhorok bomnani thai mankha. Wansuk di, norokni birodhi ya chwng, chwng norokni bai takhuk bukhuk si. Norok bai chwng takhuk bukhuk halok agini simino bojak, tabukbo bonai, tabukbo buini tongo. Mangnwi borokno sanani muchungo ang. Gongga songnani twk se kwrwi kho. Khorom se yateng yateng no. Kaham khe bujidi nono ang tamo sa. Norok no ya, nono do, nono sao, norok no ya. Jotono saya, o mangnwi sao ang. Norok kwnwi ni Gongga songnani twk se kwrwi kho, khorom se yateng yateng. Twi ni emphuru bohok se kotor. Nwng da kham kotor sansa sansa. Twi ni emphuru bohok se paiya kham kotor sanwi tongo. Hani kenjua bolai no mokol se kwrwi. Bo se chosma sanjak. E haste o, o khoroknwi ni sinimung se kwrwi kho. Bo se khorang tisajak. Wah. Nwng khai sai thangnai, ang khe khwnawi thangnai. Nwng khe khuk twi riwi thangnai ano, ang khe suwi khibnai hai da. Abo sokya hai si. Abo sokya. Obono twiwi mwthak di, o topic no twiwi bondo khai di, haiya khe salsa norok khoroknwini bagwi i hasteni je dal bidal tabukni sinimung manjak rok, kaisa sinimung khlainai hinwi sirkholai tongmani abo kwmawi thangnai. Nono ang tabukbo respect, response takhuk hinwi no wansugwi hamjagwi tongo. Ayang digi sotonlai liya khapani takhuk tai bukhuk song, tai babisa bwkhak. Dadu Manik Sarkarni amalo patta baglangmani. Ei bortoman sorkar o pattano demarcation khai bono sui rinani bini khomota kwrwi tabukni je srapjak hapang. Jai hok, Dadu Manik Sarkar chwngno patta bagwi kwlangkha, lete peta khai chwng gosika. Bo khailang liya. Nwng to kok riwi phai ble. Nwng to kok riwi phai ble. Soman tontro khai tongnai hinwi, sobki sath sobki bikas khainai hinwi. Hingke tamoni bagwi tini sorkar sabo nok tangdi. O sorkar bai no srapjak forest sabo nok ta tangdi. सरकार कहता है घर बनाओ, अपने परिवारों के साथ शांति से अपनी जिंदगी बिताओ। उसी सरकार के साथ जुड़ा हुआ कुछ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट्स का कहना है, घर हटाओ, जहाँ पे फॉरेस्ट लैंड है, हमारा अधिकार है। किस किस की सुने हम भाई? किस किस की सुने? Obono swngmung, o kis kis ki suni, obono swngmung chini channel habanokni bwkhago phaiwi kwbangma lukurok haphangno. Taibo khapangni kakhuk bwswk kokthai tongo. Tabukbo haphang sorkar, मैं विनती हूँ और आपको नमस्ते भी हूँ। माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जी, आपका जो सबके साथ सबके विकास की दिशा में काम करने का जो प्रयास है, वो आपका जो जारी है, वो कामकाज का जो सफलता का कुछ तस्वीर हमारा कैमरा में अभी कैद हो रहा है, इसलिए आपको हमारे चैनल के माध्यम से और स्पेशली मेरी तरफ से thanks. Oro o kwbangma haphangni bwkhak rubber bagu, forest department rubber bagu, jokhon tei kamai manphuru kai jonokolani hinwi kwbangma samung wngwi kaisa rubber tam phaijago, kamai manphuru khe tam phaijago, abo bobo hai ba? Soijoni kaisa sima tongo, khapangni takhuk tai bukhuk nangkhai sogwi do alongo thangnai hai si kok. Nangkhai sogwi to alongo thangnai, tobo phunugwi thangnai kubui. Obo tamo ba? Obo tamo? Obo tamo? Obo jom, jom, jom. Kungthai bara dophani jom, 19 dophani jommo. Jebabe sankha oro o. Obono tumung hapang sorkar implement khaikhai, kerong raidani bisingtwi tumung thangwi au manob jati ba banchina nango hwnwi bagwino rikhai borok thangnai. Norok saida man? Norok saida man? Rangchak Tripura hani mungwnang sajla SDPO Prashant Kanti Tripura ni sajwk bai sajla bujakmani tini oro Rajakhor Aguli bo bekereng baijak borom gwnang SDPO Prashant Kanti Tripura ni sajwkni khaklapni bekereng baijak. Drain no kosok kusum khibiwi, kosok kusum kwlaiwi yong gele gele khai tongma jagao kasugwi bulaijak. Tom tom driver bai jamela jwngjal wng thani kwbangma uye uye khai kasugwi bulaimani tini horo thanai. Safety kwrwi o hao khapani takhuk tai bukhuk song. Safety kwrwi. Khoroksa tempo driver bai bujago khoroksa officer. Abono twi norok nukbai khana borok bo thanai. Abar chwngkhai Riyang phu, Bru phu, Debbarma phu, Gurpai phu, Jamatia phu, tamo phu, ahai phu. Belai no kirima singcha manjui tongni tini bwswk tongthok chathok o salno khibiwi norokni bwskango ang kobor khe kok bachai tongo manjui tongni.